Ta ku bo m'a papia I tur dia mi ta ripitié E palabra mas dushi na mundu Ta mama esun ku a trese mi aki Mi ta pida di dje mi ta sinti Aunke tin ora tristesa mané Pero semper despues di un ratu Ata mi atrobe pordon m'a pidié Mi ta pida di dje mi ta sinti. Oyente, televidente, felis djasabra, bon dia. Esaki ta Beku, bo programa di historia, di kultura, tambe un programa di naturalesa. Anto, awe mainta nos ta kuminsá spesialmente ku e kanshon aki, Mama, mañana ta dia di mama. Nos tur ta yu di un mama. Anto no a bisa mas ku un biaha ku mama ta e persona mas importante den bida di nos tur. Hopi di nos ku a pèrdè nos mama kaba, nos ta keda rekord'é, nos ta keda kòrda momentunan grato ku nos a pasa huntu kuné. Anto esnan ku tin nan mama, mi ta spera ku nan ta pasa dushi huntu kuné. Pasobra ántes ta tin un kustumber ku riba dia di mama, Hendenan ta organisá evento ku ta pone mama sinti tristesa, bai den historia, den rekuerdonan no dushi. Anto fe momento ku a haña oportunidat pa organisá evento pa dia di mama, m'a skohe pa pa selebrá. Selebrá mama su dia, bai ku mama kaminda ku e por kòrda kos dushi so. E no por kòrda doló, e no por kòrda sufrimentu, e no por kòrda rabia ni desepshon, kosnan ku a lag'é keda ku tristesa. Kos dushi so el a keda kòrda ku kon tur kos a kuminsá i el a sinti dushi pa bira mama. Pues, mañana dia di mama, un felisitashon na tur mama, na tur hendenan ku ku a sa kiko ta E balor di mama i ku nan a trese nan yunan na mundu i kria nan, duna nan mustra nan e kaminda manera e kanshon ta bisa, Taba mustra mi e kaminda, taba siña mi e promé pasonan, taba siña mi e promé palabranan. Anto tin bia m'a desepshoná bo, pero m'a m'a rekuperá na tempu pa m'a pidi bo despensa Pasobra mi no ta ke hasi bo doló. Pues mamanan masha masha pabien pa pa mañana Dios ke. Awe den be ku nos tin un persona, un invitado, nos kolega Chon Teodora no ta huntu ku nos awe. E mesa ta bira chikitu dia pa dia, pero Chon ta e otro siman Dios ke si. Pasobra si e personanan ku ta kòrda ántes por ta nan no ta ku no ta mira nos ainda ta skucha ta skucha nos ta tin un mesa rondó grandi akinan ku hopi hende sintá na dje Redi Domacassé, Gaby Mercera, Boy, Antoine, Jeanette, Heid Koning, mi persona mes, despues Chon tambe bini den mesa, anto Tio Rolly sintá, dus un mesa grandi pero. Na aña 2020 ora ku Covid 19 a kai aden el a plama nos fe otro, tur hende sali na kareda. Feliciano a pone un mesa chikitu en kera mira hopi hende aki den nan. Anto el a pone asta un un skerm manera ora nan ta hunga dominó pa bo mira kiko bo bo man otro tin den su man. Caminda cu bo tin cu papia atras tin un scherm asina ki nos tin, pero ya, e tempo a cambia, awor aki nos ta na un otro sistema, anto hende por mira nos, televidente por mira nos tambe. Entonces awe mainta mi hendenan den Zuid tin mor bon dia boso tur rond Boneiru y pa esnan pafó di nos frontera cu ta pendiente pa Becu. Becu ta ey, anto nos sa cu boso tambe ta ey. Nos invitado awe mainta ta Arthur Sealy. Arthur Mor, bon dia. Waldo y Boris, bon dia y tambe tur cu ta scucha y mira nos tambe un bon dia y manera bo bisa mañana ta dia di mama. Sí. Y pa nos no haci programa core limpi bay enton te na final bisa si ora mañana di mama un felicitacion na tur persona cu ta mama. I esunnan ku ta na kaminda pa bira mama tambe, pasa un dushi dia mañan ku Dios ke. I manera Waldo bisa, kòrda riba e kosnan positivo, e kosnan dushi, e kosnan malu òf e kosnan ménos ménos dushi. Eseinan benta nan trai lomba manera John ta bisa. Arthur, kon kon pegá abo ta ta ku bo mama? Bo sa, mi tabata hopi pegá ku mi mama, komo ku nos ta, mi mama ta tin ocho yu i mi ta mi ta number shete, lucky seven. Penultimo? Penultimo. I semper mi hasi respondi Pa mi mama pasobra e ora ku bo ta den un rei asina bou, esunnan mas grandi a pasa den kos kaba i ora ei bo ta na beur pa hasi rospondi i nos ta tin krio di galiña mester a bai buska galiñanan den mondi, mester a bai buska webu i mi mama semper tabata pidi mi pa hasi rospondi i den Den weekend mester a yuda mi mama cu lavament di paña, cologa paña na waya y asina mi ta tin un bon contacto cu mi mama y for di for di mi mama mi a siña hopi cos y ora mi ta hunto cu mi rumannan mi ta bisa nan cu mi a a bay scol di Elisa, osea ta nomber di mi mama, anto asina la buta cu Nos ta bai misa huntu tur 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 djadumingu marduga. Mester bai misa ku mi mama temporada di misa di aurora nos mester bai misa i lanta mainta trempan bai misa despues misa hasi rospondi ku mester hasi kore kore bai kumpra pan kore hasi esaki prome ku prome ku bai skol i E parti mas importante di mi mama tabata ku semper la enkurashá mi pa hasi mi bèst na skol, pa pa siña, pa bo bai dilanti, pa bo bira un persona bon den komunidat. I esei mi a keda ku bon rekuerdo di mi mama i te ainda ora nos rumannan ta huntu ku mi papia, mi a bisa, sí, pero mi mama, anto nan a bisa, pero Un ta di boso e ta mama, di nos tambe si oh. Pero como nos ta biba na Playa Pabou, anto nos ta biba banda di dokter kaminda ta Parke Tului, anto ta un dokter ta tin na Bonaire, anto mi a bisa ami no sa, pasobra mi mama a bisa mi abo ta mi yu, pero boso mi a kere dokter boso bini anto boso keda drumi, pero e kos ta. Chistoso anto, pero awor ke mi ta bisa mi mama mas, mi ta bisa nos mama. So mi tambe a crece hay un tiki experiencia. Y awor ke nos ta nos tres so a keda, e cinco rumannan otro a fayece caba. Anto, pero manera bo ta bisa bo masha masha bon hende, mi mama ta bende webo, mi mama ta traha zet di koko, mi mama tabata bende, e temponan ei ta tin un kos ku yama kupon, mi mama mester ranka e kupon, mester kore bende kupon, mester, mi mama ta ta bende brièchi tambe na un sierto momento, i tur e trabou atministrativo di mi mama mi mester hasié. Awor bo a menshoná Playa Pabou ku bo sa biba pegá ku man di Parke Tului aki, djis pegá aki mes. Bo mama ta yen di Playa Pabou? No, mi mama, mi mama ta di Rincon. Mama di Rincon? Mi mama ta di Rincon. Mi mama a a nase na Rincon i su mama Ta di fam Santiago. Anto mi mi mama casa of mi mi wela to a casa bira Sicilia. I asina nos tin tio cu tanta cu ta Sicilia. Pero despues e e Sicilia a fayece, anto mi mama su mama a bira Santiago, a keda cu e fam Santiago. Anto e ora ei e señor a sali na estado di un señor ku yama Clemens Kroon, anto mi mama a nase. Anto p'esei mi mama ta Santiago, pero e ta ruman di e Cecilianan si. Dus Rincon, bo a menshoná Rincon awo, ke men ta enteramente un otro área kaminda ku bo mama a pasa su bida Completo boso, pardon, boso a biba den Playa Pabou aki te ora cu bo mama fayece, no berde? Si. Nunca mas no ta tin cuenta, boso no biba na Rincon, abo no biba na Rincon nunca? Nos, nos niun biba na Rincon. Pero bo, bo, bo Rincon ta, ta, ta cuna, bo, bo famianan tur a den Rincon si? Si, pasobra mi, mi mama Elisa tin su prome yu, ta defunto Freddy, y Freddy ta Gulu. Ke e tata di Freddy ta Gulo pero su su fam ta Santiago di mi mama. Despues mi mama haña un otro yu ku ta Pangracio. Pangracio Santiago ku ta djis pegá ku nos aki. Anto nan a biba un par di tempu na Rincon. Freddy a keda, mi mama ta hopi yòn na e momento ku el a haña yuna i el a El a keda kon ta bisa Freddy a bai serka juffrouw Emma nan ku ku kalochi nan ku nan a kri'é pero e tabata un persona hopi mal mucha i na un sierto momento mi mama no ta por kuné el a keda Rincon mi mama a bin playa mi mama e Pangracio tambe anto mi mama a bin playa Ku famia Wout, ku tabata ku a keda den kas ba ku awendia nan ta yama kas Regata. Anto ainan mi mama a keda. Anto Pangracio tambe a bin playa, pero Pangracio a keda mas serka famia de Jongnan ku famia Krana pegá einan. Anto pero Freddy tabata mal mucha, e tabata sali for e Rincon, kana na pia, bin nan pon Freddy niun kaminda. Momento e tempo nan no tin cuenta di core busca aki. Mi mama e ta bin cerca mi mama despues e ta no por a wanta mas nan a manda Corsou. El a bay Soto, di Soto el a bay Scherpenhei y ayina el a siña e ofishi di druk corant, di traha letter cu corant, traha cu chumbo cu tur e cosnan ey. Anto el a traha e trabou e fei su pasobra el a biba na Scherpenhei tambe anto ayina el a siña e trabou. El a studia na Scherpenhei, keda traha na Scherpenhei te dia ku el a fayesé. I Pangracio a keda na playa i Pangracio a bira piskadó huntu ku Shonyan i asina Pangracio a kasa ku Dorotea ku famia Weyman ku nos haña un famia basta grandi pa medio di Freddy, Freddy ku Ku Pangracio. Nan ta Santiago pasobra mi mama tin ocho yu ku tres tata. Entonces Freddy ta di Gulu, Pangracio ta di Jansen, anto e sobranan ta di Libo. Sili. Si. Anto mi mama bin playa ku Wout ku Wout ku ta e tabata e torenwachter, tabata hefe di tur e e tornonan. Anto e famia Wout ku mi mama bin kuné un di nan ta Kamechi Wout. Kamechi ku ta mama di di Eddy Todey por ehèmpel ku ta ku ta wela di Glenn Todey. Anto e persona otro ta Matilda de Jong, Matilda Matilda Wout ku a kasa ku tin yu ku Todey ku ta mama di e konosido Jimmy Todey i bo ta haña ku Elly Wout, defunto Elly Wout ta iha di mi mama. Des nos tin un relashon ku Wout tambe i relashon ku famia De Jong ku famia pa motibu di a lanta Pangracio. Nos a biba den kas pero Pangracio no a biba huntu ku nos den kas. El a bai un otro trayekto i mi nos a biba nos nos seis den kas. Nos a kuminsá den un kas pegá aki banda, e kas no ta ei mas, un kas chikitu, kas di Anelia. Despues nos a bai biba un otro caminda cu awendia tin un hotel masha grandi djis zuid di Parke Tului. Despues nos a bai e otro banda di caya cu tampoco no no ta ei mas. No ta ei mas, e cas nei tur. Si, tur a bai. Pasobra esun prome tabata cas di Arnelia, di Arnelia Soliana di Antriol. Despues nos a bai sega na kas di un di Krane. Despues nos a bai na kas di un Yuyu Schermer. E tereno nan a basha e kas na abou. Tur e tres kasnan ei tabata kasi palu nos a biba den. Anto na kon mi mama sera konosí ku Libo ta ku e tabata traha pa e famia Wout. Anto anochi E ta bai serka Machi Dodo, pasobra Machi Dodo a tabata mi yaya despues. Pero prome ke esei mi ta na bida ainda, pero e tabata bai serka nan kombersa anochi. Anto mi tata tabata nabegante bou di barkonan boneriano maneha pa Antonio Neumann. Anto nan. bini ku karga for di otro islanan òf ku nan tin karga pa bai riba e islanan ingles ei. Anto einan segun Libo mi tata ta konta ku nan ta tin mester un kòki bo e barku. Anto el a El a monster aan of el a bai bo e barco y asina el a bin playa el a keda bo e barco bai bin bai bin bai bin y na un cierto momento ora cu tin carga e tabata keda na cas di Antonio Domacassé Pachi cu Machi anto aynan el a ser reconoci cu cu Elisa anto despues di tempo cu nan a namora di otro anto Aubrey nace pero Aubrey nace bou di fam Santiago pasobra nan ta casa despues a nace Miranda tambe Santiago despues nace Ruby tambe Santiago anto na un cierto momento Jackie defunto Jackie Wijman a bisa tende un cos aki señor Silly bo no por keda nabega Bin Boneiru traha yu bai, traha yu bai, mester un kos mester bira serio si. Anto ora Jackie a bin trese un proseso ku Libo por a bin a trabou na Boneiru i ku nan por a kasa ku e e personanan ku mi ku Aubrey te ku te ku Ruby mi tata a rekonosé nan. I n'e momento ei tabata Geraldine, mi mama ta na estado di Geraldine. Anto ora Geraldine, Arthur ku Evelyn si a bira sili legítimo. Anto semper mi tata keda agradesido ku el a bisa ta na Boneiru e tin tres dios, tur e tres diosnan yama Antonio. Antonio Neumann, Antonio Domocasé, anto ku Antonio Abraham. Pasobra Antonio Abraham a percura pa libo haña nacionalidad hulandes. Anto asina nos a keda cu libo a keda masha agradecido. Semper nos ta na esainan, na e referi na e tres persona ei. Y despues cu mi a nace, Machi Dodo a bira mi yaya, ca hiba mi misa cu tur esainan. Entonces mi tin un relacion special cu e famia ei. Anto Nos biba den Playa Pabou, ma bai skol te ku ora mi sali for di Boneiru. Mi keda biba Playa Abou i tin hende ta ta keda masha strañá ku mi mucha Playa Pabou. Pero nan di mi nan nan sa. Nan manera bo ta siña hopi manera mi bai Rincon tur hende ta bisa ta mucha Rincon bo ta, bo ta ama e rinconero. Pero ya. Mi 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 ta bai Rincon huntu ku mi mama. Te tempu ku mi a rijbewijs nos tabata bai Rincon, nos tabata move. Mi mama tabata bai Rincon ku Aubrey òf e tabata bai Rincon ku Geraldine ku tabata jufrou di skol. Asina el e kontakto keda ku Rincon pasobra di tempu di vakansi grandi bubu de tempu naya. Un kuent di bai Kòrsou òf Aruba òf bai vakansi, ta Rincon nos tabata bai. Nos ta bai Rincon keda un siman òf òf dies dia. Nan ta parti nos seka seka nos tio seka Pedrito òf nos ta keda seka famia Kroon. Asina nos a pasa vakansi i ya kore hunga. Bo mes a como mucha, pero despues mi a nos a bin playa, anto e cuenti bay Rincon y a pasa pa olvido. Mi tin cu bisa si cu por ehempel bay Aubrey tabata nenga pa bay Rincon, no mi tin nada bay busca na Rincon, kico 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 tin mi amigonan tur na playa, mi cosa. Nos bai, nos a keda un siman, ora e bin playa, Aubrey ke bin playa. Ora ta sinti dushi Sí, di ta na Rincon. Sí. Anto einan nos a nos a sera hopi hopi ku famia Kroon di di nos di nos wela ku ta Clemans Kroon. I un persona ku tabatin hopi hopi bon kontakto ku pa Cleman nan tabata e meta Nos ruman Pangracio. Nan ta gusta hunga dominó. Segun mi a comprende e tempo nan tabata forma un man cu nan ta gana tur wega. Anto Clemans ta esun Ora ku nan gana ta nan hunga pa Beto, e ta bebe su rom. Awo Arthur, dus Kroon, dus Agustin Kroon ku James Kroon nan ta bo famia? Si, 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 si. Bo men bo mester tin algo di musica den bo paso Agustin Kroon ta musico, James tambe ta musico. Hopi bia nan asocia James ku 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 politica pero James ta musico. Sí. James ta un musico, anto Agustin tambe. Awo con conta cu bo mes? Radio mi por toca, nada di e cosnan ei. Nada di e cosnan ei. Mi no tin, mi no tin e talento pa toca, bo sa, Ubaldo. Por tanta densi ta saca bo kiba sa keda. Bon, mi a haci un intento si. Pero bo sa, den nos na playa, un ta tin e cosnan ei. Laga nos bisa cu E den nos cas anto di musico y den nos bicendario mi por corda cu Herbert Domacassé tabata un kitarista hunto cu Kito Boy y na Playa Babao aki cu Fejai Abrahams esainan tabata e personanan cu nos tabata conoce cu tabata e personanan cu tabata musico y bo ta tin defunto Theo Crane tambe cu su kitara cu e personanan ey mi ta corda cu ta tin cu ta tin e talento musical pero nos no ta tin e talento ey of mi por bisa cu nan no tabata pusha nos pa pa bay den e direccion ey. Awo Johnny Crane ta toca tempo ey caba? Johnny Crane, Johnny Crane tabata toca si, despues di, despues nos a bira un tiki mas grandi, Johnny Crane tabata toca y mi no sa kila siña cerca su, cerca su ruman Teo, pero Johnny tabata toca si, pero Johnny nan a biba hopi tempo na Kòrsou y mi ta kere ku na Kòrsou la la haña e e oportunidad cerca famia Smeys pa a siña toca, pa desaroya. Despues Johnny a bin Boneiru. Tabata un persona hopi hopi activo riba e tereno musical y e tabata traha cantica tambe y e e tin un e tin un un amor especial pa canticanan di di hoy di di ta con yama e meneer ruman di ruman di Colá. Cheffy. Cheffy tin un par di cantica y tin biaha ta mi no sa ke ta toca ainda pero basta tempo pasa Johnny cu su guitarra to canta un cantica di Cheffy Hoy tocante di paisahe di Boneiru cu tur eseinan y ya na Tera Cora tin e mucha homber Robert Everts cu tambe a bisa cu el a conoce Cheffy y cu Nan ku ta tin hopi kantika i ku tur a bai boshi ta kanta e kantikanan i ku e tambe tin konosementu di e kantikanan di di Cheffy Hoy. Manera Mama Staba Yu. Si, por ehèmpel, si. Pero bo a komprendé ke e kantikanan nan ta gusta kanta nan pasobra nan ta nan ta poko trabahoso. Ya, ta dependé kiko bo hinka den nan, natuur. Awo Johnny, Johnny ta un fiel scuchador di Beco. Sí. Kisas si e ta scucha, si e por bel e por conta nos tambe. Sí, berdad. Parti cu bo ta menciona di musica di e tempo aya. Sí. Cu cu bo ta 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 hoben. Awo Arthur, mira ki un historia bunita bo a conta den un rato y ora, no? Masha bunita. Anto nos un bai leu, ta ta rond di bo casa y so nos a keda lora. Sí. Pero bo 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 nomber ta asocia cu historia. Asina bo tene Arthur Sealy, manera mi a menciona Seca Boris ora nos a yega aki, ken ta mi invitado, mi a sali, ah si, ya mi tambe ta siña historia. E men bo ta asocia cu historia. Awor nos tur sa cu Rincon ta ta cuna caminda den fuentenan ta pa historia di Boneiru. Anto, kiko a indusi bo pa bai studia historia? Pasobra. Ya, osea, mi a konosé solamente mi mama tene mas ruman, pero mi a konosé un un tio di mi ku ta Pedrito. Pedrito kua? Esei ta Pedro Cecilia. Di Rincon. Di Rincon, anto e ta e e ta Famia di Lutzon, Lutzon Cecilia cu Bigalda, e persona ei tambe ta mi famia. Bo famia. Si. Y Pedrito ta casa cu Mafema. Anto Di un manera of otro nan ta asocia Lutson cu Vespo, anto Aubrey ta yama Vespo muchanan di Mafema. Anto e e famia di Mafemanan aki nos ta relaciona cu Antriol tambe, cu e famia Martesnan di den Mexico, bo ta e e personanan ey. Y na Corsou mas ser conoci cu un tanta cu ta Emma, cu ta tanta Emma. Anto un señora masha pret mes, pero e ta Sicilia. E ta mas grandi ku mi mama. Pedrito tambe nan ta Sicilia, pero nan ta ruman, i mi mama ta Santiago. I tanta Emma tabata biba na na montaña. I tempu ku mi a bai skol, sorry, tempu ku mi a bai skol na Maria Immaculata Lyceum, anto mi no tabata bin Boneiru den vakansi di, laga nos bisa Pasku di Resurekshon. Na na Pasku grandi mi tin ku bin Boneiru, na Pasku di Nasementu mi tin ku bin Boneiru pa mi bai misa di Aurora ku mi mama. Dus mi ta bula riba barku di. Camino Pangracio ta traha de Debbie, bula riba barca y ba bin ba bin Boneiru fe dia dieskuater diesinku di di december pasobra dieseis nos tin ku bai misa anto mi ya Kòrsou nan ta puntra mi unda bo a keda dikon bo bin ni buska rapòrt ni nada pero den april òf den Pasku di Resurekshon mi ta keda serka tanta Emma mi ta bai un Henter e weekend largo ei, anto tanta Emma ta sinta konta mi kon el a biba na Boneiru, ke el a traha, ke el a biba un tempu na Aruba, ku tur eseinan, ken ta nos famia, ken yama, ki ta e otro rumannan. Anto, pero mi no a konosé nan. Anto e ta e ta konta mi tokante e e rincon ke el a konosé, pasobra e no a konosé henter e Boneiru. Anto, despues ku mi a bin Boneiru, m'a kuminsá kòmbersá riba tereno di Rincon ku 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 mi mama. Anto e ta splika mi henter e bida di Rincon, kon Rincon tabata ta ántes, kon nan mester a bai buska awa na pos, kon nan mester a kuida pa yega na entrada, ke el a bira un persona ku A bai traha pa famia Wout, anto ke la sali na estado kon e kosnan a bai e tempu ei. Anto despues mi a wak riba su riba su buki of di kasa of e e kasamentu of na kon ta bisa na bevolking ku mi mama ta was vrou. Esei ta algu ku mi mama ta dus labadó i paña. Anto asina el a konta mi ku su trabounan ta trabou di kas, ku nan mester a piki bai buska palu, nan mester a yuda ku kushiná, nan mester a yuda ku plantamentu den den nan bisindario i ku e E mama no ta tin kasá mas, anto ku nan mester a yuda aportá na entrada. Anto asina el a sera mi konosí ku famia Trinidad, famia Yanga, famia Cecilia, famia Santiago. Tur eseinan a bira nos famia i famia Gulu i famia Jansen ku tur ta relashoná ku otro. Anto asina mi a bin profundisá mi mes den e. E historia di Rincon. Anto mi aña ku asina importante ku despues ku ora ku mi a bai Kòrsou bèk pa kaba skol a bini un jefrou ku ta yama frou Wispelwey. Anto jefrou Wispelwey tabata duna historia. Anto despues Wispelwey e di dos e di dos aña. Nos a meneer Shakshi. Anto meneer Shakshi ta puntra mi ku ku mi konosé ku mi ta di Boneiru. E meneer Shakshi ke traha na skol tékniko aki nan? Si, Herman Shakshi. E puntra mi ku mi konosé un persona ku yama Pangracio ku ta landa. Mi di si, ta mi ruman. El a keda masha ta komportá. El di si, nan a landa a bula fei waf, landa bai Klein Boneiru ku ken ku ku e di ku ku mucha hòmber gordo chikito asina. Mi di ta Meneer Chirino. Esei ta un bisa nos ta konosé Felipe ku Flip. Pero asina nos a. El a cuminsa El a kuminsá konta mi su su pasado na Boneiru komo meneer di skol. Anto poko poko ku e storianan di mi tanta ku di mi mama ku di e meneer ei a na mi e gana pa pa bai bira meneer di skol pa studia. Pero esaki a kontaba ku mucha skol no a bringa kuné na skol un tempu? No, esei a kontaba. Bo tabata den e gang. No, no, mi ta den gang, mi ta na skol si, m'a mira e pelea si. Si. M'a mira e pelea si, anto ya. No, e lo ta. Tempu bo ta gosa, pero despues tempu bo ta desaproba un kos asina, pero komo mucha tempu bo ta gosa kon. Mucha mucha bati menero. Sí, sí, sí. Mucha gana e pelea, pero ya. Ta ta un kos ku. Pero ora bo por buta e relashon ku ku nan ta bisa awendia, muchanan awendia ta peligroso, pero antes tambe nan ta peligroso. Dus di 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 mel Camino bai school na Kòrsou ei, djei nan pa sigui pa kune esei den momento pa sali ta historia ku ta studia. Ta p'esei awendia no por bisa nada di bo nòmber sin hinka e parti di historia den dje. Tin un oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz dia sabra. Ahe, moro, kon ta? Aha, bon, a tira unda. Bon tanki. Awor mi a tende bo bisa ku banda di musika bo no sa nada, pero Bo sa di hopi historia, bo no por skibi letra tampoko for di e historianan ku bo sa ei. Òf bo bo por skibi, bo por saka letra di músika tampoko Sí. for di tur e historianan ku bo tin. Bon, por, por. Tur e kosnan ta posibel, pero Laat nos bisa, mi tin interes den músika, mi ta gusta skucha músika. Nunka lo mi no kritiká niun tipo di músika, niun niun kantante, ni ku loke nan tres dilanti pasobra. Ni ku nan ta polítiko? No, no, pasobra mi ta kere ku e mensahe ta historia, anto esei mi ta disfrutá enorme di dje, ku mi ta Trata di, bo sa, mi ke yega tras di e pensamentu. Si, si Ubaldo kanta un, un kanshon ku ta bisa No laba plaka. No laba plaka, mi tin ku bai kiko e pensamentu ta. E no solamente, laga bisa ku nos konosé laundry, ku ta laba, laba sèn, pero e ta bisa algu di komunidat na e momentu ei. Kion kion e artista a capta e señalnan anto trece den un den un cancion. Anto esey ta ta mi interes enorme pa mi sa kico e persona ke trece dilanti. Anto Hallo? Si. Si si mi tin un ultimo mensahe pa mañan pa feliz dia di mama pa mañan tur esnan ku tin nan mama. Ami tin di pero tòg mi ta hasi komo si fuera ku e ta ei mañan. Anto mi ke duna un konseho pa esnan ku tin nan mama. Keda kuné te final. No bai be kai kuida pa bo kere bo ta skapa di dje. Keda kuné te final. Esei ta mi mensahe. Hopi bon. Oke, danki. Danki. Masha danki p'e bonito mensahe paso ya nos tur sa ku una bes ku bo pone un hende den un sitio si bo no ta mir'e ku regularidat tambe Ya, e relashon a kaba einan por ta pasobra e hende ta einan ta ku ta otro hende a bira su famia e ora ei. Korekto. Abo mes ku ta su famia biológiko pabia e su mes ku e ku a trese na mundu, bo a trese na a trese e hende na mundu, e hende a trese bo na mundu pero bo mes no ta puso su derecho mas. No, Pero no danki ta Dios ta ferfelo. ku e e loke Jeffrey ta esina Sí, man, sí. sumamente importante. Pa pa nos papia di e loke ku tin laat nos bisa di historia e ideanan ku tin no. Anto bo tin bo ta studia historia hechos kiko a pasa di tal aña di tal kiko kiko ta tin kiko sa tuma luga pero e esei no ta bisa bo masha kos. Loke ku ta bisa bo mas kos ta e historia mental. Pasobra e historia mental hopi hende ta kere kisas ta un e mental di un persona, di un individuo. Pero un historia mental ta di e pueblo. Bo ta studia e pueblo. Ento aiden bo ta haña sa kiko ta e kustumber, kiko ta e reglanan, kon un kon un grupo ta manifestá su mes i kiko kon e ta posicioná su mes. kontra sierto institutonan. Anto ora bo ta haña un idea kompleto ku bo por yega hopi seka di bisa esaki ta e loke ku bo ta tene hopi di identidat di un pueblo. Anto esaki ta kosnan hopi importante p'esei mi ta kere ku mi loke ku mi a siña di teoria i ku mi ta asina kontentu. Si, Arthur Despensa. No, no, ta ta programa di nos. Oyente, bon dia, otro di aire. Bubu Arthur. Bon dia. Bon dia. Arthur Bubu bo sa na ripara no ku wak Bubu ta un selador hefe Arthur ta un meneer di skol. Ora bo tende e pasashinan ki ta hendenan masha humilde, hendenan ku a hasi algu bon den komunidat, pero mi no ta sinti e e mi ta sinti ku e pueblo ta duna balor Na e hendenan aki nan pensamentunan. Mi no ta sinti manera awor ei e disko ku Bubu a saka. Bubu a saka e disko e no laba plaka. Pasobra el a pasa den kos el a mira e kos. Arthur tabata un un meneer. E tabata siña muchanan, anto ku bo mira bon e ke muchanan tabata manera amigu ku otro. Ma kiko ta pasa? Mi no sa, pero mi ta sinti ku e siñansa ei ta mesun kos. El a bira manera nan a lubidá e si ku no no ta sigui e e siñansanan ei i tene kuidou. Tene kuidou, pasobra e kosnan ei tur ta wòrdu lubidá, anto e maldat sí ta sigui drenta bai. Masha danki. Mi ta sigui skucha pa otro por yama. Masha danki. Danki. Keda pendiente un bia nos tin ku invitá bo so hopi bia hopi dia nos no a kòmbersá. Ta skucha nos a skucha bo djaleu pero a yega tempu atrobe pa nos bin huntu pa nos kombersá pasobra esei ta importante Arthur. Sí, pasobra Ibi Ibi Serous tempu ku mi tabata bai skol i ku Pangracio ta ta laga nos bisa piskadó ku Shonyan anto Nan ta bai Saliña, nan ta keda Saliña i Pangracio ta kore pena body. Anto nos ta bai mardugá ku Pangracio nos ta bai den vakansi no. Nos ta bai Pangracio huntu ku Nechi. Nos ta bai anto ora nan kabi piska nan hinka den pena body anto nos ta pasa Nos ta cuinsa na Tera Cora. E anto nos a bay seca Ramon, anto nos a conoce Ibi. Fu e tempo ey nos a conoce Ibi y e cos di mas importante ta cu Ibi Seros cu ta futbolista, Mitch tambe futbolista cu tur si ta un discusion ken cu cua Deportivo contra ken, contra Sunt, contra ATC, tur eseynan. Dus mi a conoce Ibi y mi a conoce su Tata tambe, Ramon, i su mama i otro ruman tambe. Despues ku esun ku bira sùr tambe. Dus mi tin masha bon kontakto ku ku Ibi riba e tereno di deporte. I asina mi a sera konosí ku diferente hende den nos komunidat. Anto di di historia asina bo ta konosé hende tambe, Ubaldo, pasobra. Mi mi laga nos bisa defuntu Yanchi Yanga su yu moen Gerda ta un de persona ku ta super inteligente na skolnan básiko i awendia bo ta tende ken ta super inteligente ken ta super begaafd pero ta tres mucha di Boneiru seur nan a skohe pa nan inteligensia. pa a sigui estudio na na Kòrsou. Anto ku Yanchi nos ta tin hopi bon kontakto ku Gerda, ku Luti, ku tur tur e rumannan. I nos bai skol tambe ku e rumannan ei. Anto asina mi a haña ku konosementu di diferente bario di di Boneiru ku nos ta bai ku mi mama. Mi mama tabata bai tur djadumingu nos mester bai Antriol. Den Antriol nos mester bai den stashi i un otro djadumingu nos tin ku bai Nikiboko, un otro djadumingu nos tin ku bai Tera Kòrá. Nos tabata bai Nikiboko bo sa atras di e bar ora bo ta bai Lac ta tin Martins ku e yunan ku Ku Evi. Dus e. Tin machena, tinchi. Si, tinchi. Evi ku Chey ku. Si. Ta kada pasa tres siman nos tin ku hupa bai pa bai bai kuinda e famia. Ento ami ta bai ku mi mama. Mi mama nos mi ta bai ku ku mama. Anto asina bo ta tende di grandinan. Storia, ken ta bo famia, kon nan ta hinká den otro, anto ku Jay nan tabata futbolista, anto bo ta bo ta haña un un amor spesial. I na anterior nos tabata bai seka Chela pa motibu ku Chela Chela Anguila ku a a bisa ku e ta El a casa cu Roberto, anto cu nos ta cu Roberto lo ta ruman di di nos mama, anto asina bo ta bini den contacto cu diferente famia, anto bo no ta bo ta haña aprecio no, pasobra bo mi mama a a percura si pa sa ken ta pertenesé na bo. Pa ñuenen bisa sí, pero esei ta ken, esei ta kua. Pa nos bisa no, esaki ta e núkleo di bo persona. Anto esei nos ta tene, nos ta tene duru. Anto esun esun ku tin mas apresio pa esei ku ta traha riba dje ta Geraldine. Geraldine a bai un tiki mas leu di buska tambe informashon di Parti di libo, di Barbados, ken nan ta. Esei ta importante, no? Si. Boso tin tin tereno grandi anan? Bo sa, nos tin ku punta Geraldine. Hombre, yo sa, yo sa, yo sa ku no un mini millonario ta sinta mi dilanti gau. Amo. Pero ati un otro kos, ta e loke bo ta konta mi di e tur e splikashon ku informashon ku bo a haña espeshalmente for di bo mama, A pone ku bo a traha bo kas riba frontera di Nikiboko ku Tera Kora? Bo sa, mi por, mi, mi no sa pasobra tin un meneer, e ta defuntu, yama Gladys Hertong, no? Si. Anto, mi ta tin masha miedu di e meneer ei. Dikon? Mi no sa. Anto mi rumannan Miranda ku Ruby nan, nan tabata stima Gladys masha, e fek e ota fek ota kiko. Anto na un sierto momento mi mester a mas prome Santa Comunion, anto mi a hasi konfirmashon, anto mi mama of mama a puntra nan, ken bo ke para bo padrino? Manera mi no sa un stem den mi a bisa Gladys Scherptong. Anto mi mama. Pero bo ta bo ta tin miedo di e persona. Si. Pasobra nos ta nos ta yama papa Gladys. Si. Si. Pero pasobra e nan tabata biba den e kas, nan tabata nan tabata na koe koriente no. Si. Anto E ta manera tira un bista den nos di muchi playa pa bou nan ki ora nos ta bai skol nos tin ku pasa den dilanti su por di kas ei na garage ei pa nos bai anto e ta manera un persona ku tabata tira bista riba e asuntu ei anto asina mi a bira iha di Gladys anto nos ta nos ta bishit'é e sa bini serka nos anto. E ora ei mi a keda ku apresio pa Tera Kòrá. Anto papiando di músika, mi por kòrda ku nos a bai instuif ku tabata tin lèsnan di kitara serka defuntu Teo. Anto. Teo a ba na jeugdhuis tambe pa siña toca kitara hunto cu Herbert Dombocasé, cu Kito Boy, pero ya ene ami ta den, ami ta den, ami bisa klas mas abou e nan ke ta den Europa Cup caba bay. Anto despues e cos no a continua pero danki Dios cu e dos nan si a sigui cu nan ta tin nan nan tabata toca. Anto Teo a a corda mi. Anto la despues ku mi a bin Boneiru ku kosnan ei mi a papia ku mi padrinu anto nan ta bisa mi tende bo a bin traha na Boneiru buska un tereno lié anto mi di ta unda mi ten e tereno anto mi a bai pa ku e tereno un manera di ku mi tende ki bo por bai dos kaminda un ta na Belnem òf bo por bai Republiek. Mi di, pero ami muchi playa pa bo, mi mester den, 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 den suidat pa mi, pa mi por bai un, un toko, un kaminda, pa mi por kore bai landa, mi ke bai den lugarnan ei ku na mi pareser tempe bo mester ta hende ku sèn. Anto a papia anto na, na Fundashon Kas Boneriano e tempe ei, señor Yuchi Pieters, Yuchi Silié, sorry, El a bisa mi, Tende, e kos ei no ta problema. Buska un tereno, bai na domein of ta kadaster, buska un tereno, bo ta un tereno, nos mes ta finansiá e kos ei. Bon, mi a bai. Ta di, Kua, unda bo ke bo? Nos tin tereno na Republiek. Mi di, No, mi ta ta aki un biaha kaba, pero mi a komprondé ku tin, ku tin un verkaveling ku ta na Tera Kòrá. Nan di ku mi, Sí. Mi di mi por schrijf in p'esei? Mi di si, pero ta bai dura un par di aña. Mi di no ta importa. Anto asina mi a bai Tera Kòrá. Dus mi a bai riba e, ya, e ta e ta straño no, ku e tinchi machete ku e amistatnan di Tera Kòrá. Meskos ku mi a bisa pa pa papa Gladys, ta mi padrino. Mesor algo trek mi ku mi no ke bai Republiek ni ni Belnem. Anto asina mi a bin Tera Kòrá. Ku mi ta mi ta kontento di ta den Tera Kòrá. I hopi hende kere ku mi den Nikiboko. Den Nikiboko, kaya Nikiboko Zuid. Pero nèt ei nan e grens di. Nèt riba frontera ku ta. Si, anto Nos a hasi huntu ku Bubu mes nos a hasi filmashon, programa di Tera Kòrá i tambe ku promé ougùstus ta dia di Tera Kòrá. Tambe nos a hasi hopi investigashon di e bario, nos a filma e nòmbernan bunita ku e bario tin. Anto esainan ta hopi hopi bon bo sa bo i mi ta contento di ta di Tera Kòrá. Sí. Aunke ku mi di playa pa bo. Sí, pero ora ku ba bai Hulanda pa bai studia, bo bai kaba studia pa keda basta un poko tempu pa fo'i Boneiru, to? Bo sa ora ku mi a bai Hulanda ku mi a studia e mi a kasa na shete ocho. Anto na mi año bo a solicita pa bai traha na school. Anto na school mester a cuminsa na augustus. Don Timothy a nace na mei, binticuater di mei. Anto m'a solicita, mi di ok, m'a bai. E tempu bo mester a pasa un test pa wak ku bo no tin malesa ni nada. Anto nan a kue sanger. Anto ora mi a yega, mi a sali for e lugar mi a bai kas. Ora mi a yega kas, Rita bisa mi, Tende ki nan a bel bisa ku tin un konta bon ku bo sanger, ku bo por bin maña mainta mesora. E lo bai su siguiente dia, nan hasi chest, check, tur e kos ei. A bin resulta ku mi tin un malesa di di pulmon. Anto mi mester a keda Hulanda dos, tres, dos aña bou di tratamentu mediko ku pa e malesa ei. Anto e ora ei dus mi a keda un par di aña bou di tratamentu mediko na Hulanda. Prome ku mi a bin Boneiru. Anto e ora bo ta haña e papel ku ta ta bisa bo bo tin mag di bai traha den enseñansa. Awendia no tin mester. Bo ta kaba skol bo ta drenta enseñansa. Tabata pa pa kontra malesanan ku tabata eksistí. Dus asina mi a bin Boneiru, anto mi a traha na SGB. E manera Ibi ta bisa, mi haña un bon relashon ku hopi alumno. Tin alumno ku tene por bebe mi sanger, tin alumno ku ta kontentu, tin alumno ku ta ku ta yama mi Arthur, nan ta yama mi meneer pasobra hopi hopi alumno ku nan meneer skol bo ta haña ku nan ta bisa no meneer Silly of ken, no pa rèspèt. Anto un ta bisa, Arthur, bisa bon, tambe ta ok, pero bisa no, pasobra bo ta un meneer ku a a a hasi a hasi hopi pa nos. Pero esei no ta no ta algu ku mi ta kere hasi pa hasi, bo sa bobo, pasobra nos tur Den hende nos tin un kos ku yama sali na defensa di esun ku no tin defensa. Anto esei bo ta hañ'e, bo ta hañ'e seka bo grandinan. Anto esei mi hañ'e seka Elisa. Elisa. Elisa ku ta mi mama. Esei a siña bo mester sali na E defensa di hendenan ku no tin defensa. E ta un konvenshon religioso, katóliko ku Elisa ta tin. Ante koe banda lag'é nunka mas bo. Nunka mas, hamas i nunka. Mi no por bente koe un banda. Pasobra e ta na bo asina un un satisfakshon, un bunitesa ku bo ta ku bo ta yuda hende. Por ehèmpel. Sorry. Ya. Tin un oyente. Oyente bo ta den aire. Mi ta pidi despensa pasobra Ta bal la pena pasobra e palabra ku Arthur a trese dilanti ami a mir'é, el a el a demostrá i el a uni ku e muchanan. Pero mi ke puntra Arthur, e union ei, unda e union ei a keda? Bo tin kos den bo. Ba bai radio Bo ta un tiki, trata pasobra ta muchanan fluit, no? tur bon. Awor mi ta puntra dikon mi ta sinti, mi ta mira ku serio mi ta mira kon e hubentut ta bai pèrdí. En tin un guia, un tin un sistema por sali ku por yuda e hubentut aki pa e lanta manera tempu di ambas ambas skol, tempu di skèrpènè, tempu di brakaput. Dikon? Dikon uni kos ta keda? Dikon nan ta laga e muchanan keda bentá pa loke asina aki? Masha danki. Danki Ivi. Ya, esei ta un un problema bo sa Ubaldo ku nos ta mira kiko ta pasa den komunidat i nos ta mira ku kosnan ta birando mas fásil pa bo yega na dje tantu ku pa bo bai studia, tantu ku pa bo por yega na bo por generá sèn na un edat hóben i tin asina tantu kosnan ku bo ke bo ke haña ku ántes no tabatin i Nos tin tambe un parti, mi no ta, mi no ta kontra, pero ta algo ku bo mester tuma si den bo, ora bo ta studia e komunidat, kon e, kiko ta e e kosnan, e parti di edukashon, kiko bo ke pa bo, pa bo yu. Pero Bo mester sali for di bo mes. Di kon mi a yega na yu? Anto ora ku bo yega na yu, bo ta bisa pasobra bo a hasi ku amor, òf bo ta ke bira mama, òf bo ta ke bira tata. Anto kon bo ta dun'é e amor? Dus e esei mi ta kere ibi ku ta un nos ta tin nos ta karesé di amor, di amor. I hopi biaha Nos a lanta den un komunidat ku e hende hòmber, ke histórikamente e ta ei solamente pa trese sèn den kas i ku si e hala e yu seka dje, bras'é, dun'é un sunchi, ya nan ta bisa e koin ta bon. Nto tur e parti edukativo ta kai riba e mama. Di dos, bo ta haña ku e pa bo yega na yu, Semper mester tin un matrimonio. Mas tabata sosode cu ta tin yu mescos cu a pasa cu mi mama. Pero e cuido mester a bay, si bo no mes no por hacié, e mester a bay den un sistema di famia, di hendenan cu conoce cu ta duna e e balor ey. Mi tin na Rincon un ruman cu ta Fransje, cu ta ruman di lechi. Ku Ku el a biba na basta tempu den hospital na na Playa. Anto te ainda e ta mi ruman. No ku e ta mi ruman, ah e ruman lechi bo sa, pero manera ta konta. Pero bo tin e vibrashon ku el a el a drumi na pechu di e mesun muhé ku mi tambe a drumi na su pechu. Anto ku defuntu Pènpèn Bernabela tambe ta mi ruman i lechi. Sí, anto asina bo ta bo ta loke Ibi ta bisa e amor e e reglanan den un komunidat di e famia den ta buta ku e kosnan ta bai i tin aspirashon e ku hopi mucha tin i tin deseonan grandi Pa yega na kos rápido, e e ambishon pa biba den un na ku aspirashon pa yega na famia, pa yega na yu, pa yega na esena, a kambia bira yega na kas, yega na outo, yega na televishon, yega na motorcycle, yega na sidu, enfin. Si. Arthur, bo sa nos por papia masha amplio i largu riba e tema aki. Bo ta un historiadó. Sí. Dus historia ta mará na bo. Kon ku bo bira, kon ku bo hasi, hopi hende ta skucha bo, hopi hende ta lesa bo. Sí. Pasobra ta praktikamente den tur media nan ta topa ku bo stèm òf bo kara òf bo bos. Anto tin ta gusta, tin no ta gusta. Esei ta bèrdat. Tin bia bo tin poko komunikado i bo tin poko loke nan bo ta disi nan ta hopi skèrpi ku tin hende ta sinti nan malu. Sí, sí. Pero esei ta esei ta parti ku komo si bo ta di historia of antropologo of meneer di skol normal bo ta mira e komunidat bubu. Nos no manera loke Ibi ta tres dilanti e ta e ta mira ku ta bayendo malo ku nos hubentut. Anto nos no por keda ketu. Paso pero e Pero parti tin hende no gusta pa bo Sí, trese pues, kon e sí, dilanti. sí, pero hopi bieu ta haci e eror Ku nan ta kere ku mi ta akusativo. Mi no ta akusativo pasobra mi no ta bisa ta ta pa motibu di bubu e kosnan ke sosodé. Pero mi ta mi ta bisa e kosnan ke sosodé anto e tin un rais. Meskos ku mi ta wak trae kantika di bubu no laba plaka. Es esainan nos mester konosé. Sí, Arthur, nos lo tin ku sigui papia un otro okashon. Ma ta klaro. Awe mainta mi ta gradisibo inmensamente bo a bandoná bo kama pa bin den Beku. Anto pa oyente, esaki ta Beku p'e siman i te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.